Kulingana na orodha hapa, Bernard O Mose ndiye alikuwa wa nafasi ya kwanza, alipata kura 220. Danvas K Omwando akapata kura 738. Thomas M Nyamache akapata kura 190. Fred O Areri alikuja kwa karibu na kura 644. Oyeyo alijizolea kura 87. Jasper Maina alipata kura 35. Richard Mose alipata kura 145. Kwa hivyo kwa ushindi wa kiti ya chama